Ua lag luam puas muaj kev txhawj xeeb? Txoj kev lag luam yog leej twg los mus ua thiab leej twg yog tus nyob rau sab hauv, leej twg thiaj nkag siab tob thiab paub tau hais tias txoj kev lag luam yuav txhawj npaum li cas. Ib yam li tam sim no yog koj nqa tau khoom los koj muag tsis tau mus, koj yeej txhawj ib yam nkaus li thiab. Ho yog hais tias tam sim no koj nqa tau khoom los koj ho muag tau zoo heev li, tam sim no koom tis ua tsis txaus rau koj cov qhua, koj tsis muaj khoom mus rau koj cov qhua los koj yeej txhawj ib yam nkaus li thiab. Yog hais tias tam sim no koj tsis muaj ib txhiab nyiaj hlo li los koj yeej txhawj kawg nkaus li thiab puas yog? Ho yog hais tias koj ho muaj nyiaj ntau ntau los koj tsis paub yuav muab rub dab tsi, tsis paub yuav muab yuav dab tsi los koj yeej txhawj ib yam nkaus thiab. Txhais tau tias txoj kev lag luam yeej muaj ntau ntau yam nyob rau sab hauv ua rau yus txhawj kawg nkaus li, yus pw tsis tsaug zog li. Tiam sis yog hais tias tam sim no koj tab tom txawj txawj txhawj koj txoj kev lag luam ces koj yuav yog tus uas mus tau sai tshaj plaws lwm leej lwm tus. Ua tsaug koj pab saib kuv txoj video los txog ntawm no. Yog muaj qee lus twg nyob rau hauv no nws ho pab tau rau koj, nco ntsoov đăng ký kênh thiab follow, thaum twg kuv muaj txoj video twg tawm tshiab koj yuav yog tus pom ua ntej. Ua tsaug.